Also eise Meeting fält quasi zesummen no mat der Journée mondiale des enseignants. An deene leschten zwee Joer hunn d'Enseignanten hei zu Lëtzebuerg sech regelrecht revoltéiert géint d'Schoulpolitik vun der Lëtzebuerger Regierung. Zu 6.000, dat sinn 2/3 vum ganze Corps enseignant, goungen se den 22. Mäerz ënnert dem Slogan Solidaresch fir d'Bildung op d'Strooss. Et fält op, An et ass erstaunlech fir en traditionell rouege Milieu am Enseignement zu Lëtzebuerg, mat wat fir enger Virulenz déi ideologesch Ausriichtung vun der Madame Delvaux hire Reformen, an dobäi ganz besonnesch de Kompetenzunterrecht vun den Enseignanten an hire Gewerkschaften a Fro gestallt si ginn an attackéiert gouf. Si si sech voll bewosst, dass déi Rezepter, déi vun der OECD kommen a vum Enn einfach kopéiert ginn, d'Schoul zum Spillball vun der Wirtschaft maachen, déi sozial Selektioun verschäerfen an d'Problemer net léisen. De Fiasko vun der Beruffsschoulreform, déi voll op de Kompetenzunterrecht opgebaut ass, gouf evident virun zwou Woche wou d'Chambre des Salariés eng Pressekonferenz iwwer d'Resultater veranstalt huet. Vun 202 Apprentien, déi an deene sougenannte Formations phares am Joer 2010 ugefaangen hunn, sinn der just 36, déi hiren Diplom kruten. Fir d'Elektriker ass et nach vill méi schlëmm. Vu 36, déi am Joer 2010 ugefaangen hunn, hunn der ganzer zwee en Diplom kritt. Et kéint jo wuel denken, dass de Kompetenzunterrecht an esou Formatioune vum Beruffs, vun der Beruffsschoul nawell op der Plaz wär, mee och do funktionéiert en net. Déi Lénk hunn d'Problemer vun eisem Schoulsystem kloer definéiert a si proposéieren och konkret Léisungen. Aus Zäitgrënn kann ech wesentlech Problemer vun eiser Schoul net all ervirsträichen, ech huele just dat Wesentlecht eraus. Gläich zu Ufank bestinn nämlech grouss Niveausënnerscheeder tëschent de Kanner, jee nodeem aus wéi engem sozialen a besonnesch och wéi aus engem sproochleche Milieu se kommen. An déi Ënnerscheeder, dat ass de Problem, déi ginn net opgeschafft, mee d'Defiziter gi ganz einfach mat virugeholl. D'Kanner gi regelrecht duerch de Schoulsystem geschleist, no ënnen orientéiert, wann een do vun Orientatioun ka schwätzen. Déi Tendenz gouf nach verstäerkt duerch d'Reform vum Enseignement fondamental, wou mat enger schwammeger an zerhackter Evaluatioun och op de Kompetenzunterricht gesat gëtt. D'Elteren erfueren eréischt zum Schluss vum Fondamental, wann et drëms geet, Kënnt mäi Kand an de Secondaire oder kënnt en an de Secondaire technique, kënnt en an de Modulaire, wou hir Kanner wierklech stinn. Et sinn dëst Joer esou vill Kanner wéi nach ni virdrun an de Modulaire orientéiert sinn. 15 Prozent, an nach ni esou wéineg wéi virdrun an de Classique, een Drëttel. Mir wëllen déi grouss Ënnerscheeder ausgläichen, andeems d'Kanner vun Ufank un massiv gehollef kréien, notamment an de Sproochen. Herno am Lycée ass et ze spéit. Mir hunn och de Virschlag gemat, d'Lëtzebuergescht als Kommunikatiounssprooch ze stäerken a seng Utilitéit och als Alphabetiséierungssprooch ze mindest ze diskutéieren. Ech kann net op verschidden aner Elementer vum Schoulprogramm agoen. Wat mir wëllen, ass haaptsächlech mëttelfristeg eng gemeinsam Schoul fir d'Kanner bis zum Enn vun der Schoulflicht. Ech schléissen of, andeems ech betounen, dass d'Schoul dat wesentlecht Mëttel ass, éischtens fir mëndeg Bierger ze forméieren an domat d'Demokratie an d'Matbestëmmung ze stäerken, an zweetens op de Beruff virzebereeden an domat d'Wirtschaft ze stäerken. Mir wëllen als als Lénk eng performant ëffentlech Schoul. Soss geet et a Richtung sozial Diskriminéierungen a Privatschoulen. Mir wëlle kee Kand opginn, mee géigesteieren. Soen ech Merci.